Bilisan mo, ah. Inside. Be, 2-0 na, be. Sa amin, sa amin. Angat. Good ball, good ball. Not over. Go, go, kuha, ah. Go, balingit. Chance, chance. Pasok balingit. Go! Nice one. Go, ah. Bilisan mo, ah. Bilisan mo. Go lang, go lang. O, receive, ah. Receive, ah. Receive muna, receive muna. Receive muna. Tangina mo. Ayos. O, tara, bawi receive. Che, ready, ah. Angat mo nga. Receive, bakla ka. Talo tayo sa wala ka receive, eh. Chance ball lang. Angat mo lang. Check. Babawi, ah. O, go, ah. Receive, ah. Ito lang, ah. 2.5. Ah! Pasok. Set mo. Oh, wala na yan. Wala na yan. Gawa, gawa. Service, ah. Service, ah. Pasok na siya. Angat! Go lang, go lang. Go lang. Depensa lang sa likod, depensa sa likod. Go lang. Palutan nyo kasi balingit, eh. Libero. Be, walang rally sa'yo, be. Kahit rally lang. O, pasok bat. Angat, Che. Go, Che. O, wala na yan. O, wala na. Go, ha. Uy, be, ganahan ka naman. Sasampaling kita. Angat lang, Ron. Bat. Sige, bat. O, wala na yan. Inside. O, wala na yan, wala na yan. Huwag mo na blockin, puputuin na lang namin. Pag off, ano, puputuin. Pag OA, puputuin na lang natin. O, receive. Sige, Che.
O, wala na yan. Oh, not over. Jumong, pasok ka na, Jumong. Saan ka? Tres ka muna. Doon ka, dos ka. Walang blocker, te. Okay lang siya doon. Blocker dito. Outside. Go lang, go lang. Top spin lang yon. Go ah. Top spin lang yun ah. Oh, mataas lang yan, oo. Oh, wala na yan, oh, di ba? Nice one, nice one. Nice one. Go ah, go ah. Service lang, service lang. Huwag mo na talunin. Pasok mo lang. O, gawa. Jumong, pakita mo kung sino ka. O, wala na yan. Nice one, ha? Jumong service. Mag-yes ka. Yes. Okay na ba yun? Oh, angat. Oh, meron, meron. Oh, isa pa. Oh, oy. Wow! Oh, yan oh. Ano? Babae lang ba kaya mo? Di mo kaya yung babae. Napunta doon ah. Di mo kaya yung babae. Beten pa lang sila, be! 1-0 pa lang, be! Outside! Go ah! Outside, not over na yan ah. Outside. Oh, meron. Go lang, go lang. O, bawian mo, be. Huwag ka papayag. Wala na yan. Ron. Sige, ba't dito ka? Go lang, go lang. O, bawi, bawi. Sige, bawi ka. Isa. Bilisan mo, bilisan mo. Oh, wala na yan. Nice one, ha? Ako na ba? Balingin. Go, ha? Service, ha? Pagdulo, yaan mo na yan, ha? Pagdulo na, no? Bakla ka, service lang. Huwag kang manggigil. Relax ka lang, relax ka lang. Oh, not over. Nice one, be. Ako na. Inside. Dalawa, ah. Outside. Dos ka, Jumong. Mga kalaro ko na sa gate 3. Jumong, dos ka. Sige.
O, ready na lang siya doon. Okay lang, okay lang. O, bawi ka, bata. Bawi, ah. Pababa, ah. O, go lang, go lang, go lang. Akin. Pass ko pa. Outside! Ano ba, Tet? Tres. 4 ka pala. Sige, go lang. Bawi. O, go, ah. Receive, ah. Go lang, Jumong. Top spin lang yun. Go, top spin lang yun, ah. Bawi. Go lang. O, warning sila, ha. Receive ulit. Super outside. Ako na ba? Ay, si Jumong. Go, Jumong, ha. Pakita mo kung sino ka. Balingit ready, ha. Angat. O, ano? Go, balingit, go! Wow! Nice one. Parang hindi mo kaya yung babae. Parang hindi mo kaya yung babae lang dito. Hindi niya nga kaya, eh. Nakakuha nga siya ng babae, eh. Outside. Nice one. O, go, ah. Last. O, receive, ah. O, receive palo, ah. Dulo. Wow! Nice one, ah. Last. Palo ka. Ano ka? Hindi. 2 ka. 4 ka. 3 ka. Last lang. 4 ka. Ha? Outside! Set mo, Cheche! Oh, where mo? Nice one.